Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Lero ndi pa 9 Juni. Mukhale kufupi mpingo wa Mulungu kuchokera ku madera olekanalekana kuzungulira kumene maaudio amakafika pansi pa nthaka kumalire akumva chichewa. Tidalengeza kuti tiyenera kukhala ndi mapemphero kamba ka iwo amene ziwanda zotchedwa sirezi zidawatengera ku ndende. Pamene mukumvera audio ikoyambirira kwambiri, titumiza limodzi ndi audio imene tidapanga kale ya ziwanda zotchedwa sirezi, kuti mukayimvera ikukumbutsani pamene tinalekezerana. Koma ndikulandireni ana a Mulungu. Mapemphero tikulengeza kuti tikhala ndi mapemphero mwapaderadera kupempherera anzathu amene ali ku ndende zolekanalekana, amene ziwanda zidawatengera ku ndende za mavuto. Mu audio iyi ndikufuna kuti pakhale kumvetsetseka kapena kupherezera kulankhula kwa audio ya pa sirezi imene tidafotokoza mmene zimakhalira kusiyana kwake kwa mavuto chabe ndi kukakhala ku ndende kwa mavuto. Kaya chikumveka chichewachi, kusiyana kwa mavuto amene timakhala nawo pokhala tikukhala mdziko lodzaza ndi mavuto. Titanena kuti sitizivutika chifukwa timapemphera, tikuzinamiza tokha. Koma lero sitikunena mavuto amene timakumana nawo chifukwa tili mdziko lapansi, koma tikunena iwo amene ziwanda za sirezi zinawaba kwachotsa pa ulonda wa zinthu zabwino nkukasiya ku ndende kuti akakhala alonda a nyengo zowawa. Anali pa ganyu yabwino, anachita kwachotsa ku ulemerero, lero akuyenda mu parallel line. Amenewo ndi amene tikulengezera cholengeza cha mapemphero. Tsiku lakusala kudya likhalapo ndipo tilengeza, tsikunso la mapemphero likhalapo ndipo tililengeza. Koma choyamba tikufuna kuyamba kuyitana kaye anthu kuti mulembetse, mutumize mayina ku inbox kwangaku, kaya mutumiza kwa adindo okuzungulirani atumiza mayinawo. Koma atu apa pakhale kumvesesa mayina amene tikuafuna ndani. Tikufuna amene ziwanda zinawatengera ku ndende, omangidwa ndi Satana ndiyerekezi. Kuyamba kwake pa audio ya lero iyi, tiyeni tikhale ndi chithunzithunzi kuti nkhani imene ndikulankhulayi yakumangidwa ndi ziwanda ndiyoona, ndipo idayambira nthawi imene Yesu adabwera ku dziko lapansi. Idayamba kumveka kuchoka ku Baibulo kuti pali anthu amene amamangidwa ndi ziwanda. Mwina muyambe kumva nawo kaye zimene zidachitika ku Baibulo, chifukwa nkhani yokhuzana ndi kumangidwa ndi ziwanda ndiyofala ku Baibulo. Muyeneranso kudziwa kuti kudwala kuli mugulu kapena kuli magulu awiri. Pali kudwala komangidwa ndi mphamvu za Satana, ndiye pali kudwala kumene timadwala chifukwa tikuyenda mdziko latsoka. Pali umphawi kumene munthu amakumana nawo chifukwa tili mdziko latsoka, ndiye pali umphawi woti anachita kutengedwa munthuyi ndi ziwanda nkukaponyedwa mu ndende. Tili nkupembedza Satana
timadziwa ndende zochuluka ndipo timatha kuona kuti uyu ndi waumphawi chabe, koma uyu anagwidwa ndi ziwanda za umphawi. Awa akudwala, koma akudwala chabe, koma awa akudwala anagwidwa ndi ziwanda za matenda ndipo akudwala ziwanda. Matenda obwera ndi ziwanda ndi amene tikufuna tilankhule kuti kudwalako mwaponyedwa ku ndende. Muli ndende za madwale a mtundu umenewo, chifukwa tinkapereka chitsanzo chabwino mu audio imene muyimvereyo yambayo yokhuzana ndi zisirezi. Tidanena kuti pali kudwala kumene munthu amangodwala ndipo mukapemphera amachira, kaya apita ku chipatala mankhwala amapezeka, munthu uja amachira permanently. Kudzadwala nkhani ina osati yomweyo mtsogolo mwa nthawi. Koma pali kudwala kuti chifuwa, koma chifuwa chaka chino, chifuwa chaka chamawa, mwezi umodzi achira, chifuwa chaka chinacho, chaka ndi chaka iwo amayenda mchifuwa. Tsopano chaka chino ncha nambala 10 ali mchifuwa, ndipo anafika povomera kuti nthenda yanga ndi chifuwa. Amenewo ndi amene tikufuna tayike pa pologalamu ya mapemphero kuti mutumize mayina anu. Tikudziweni mayina amene mukudwala koma muli ku ndende, madwale akundende, munaponyedwa ndende ndi ziwanda zotchedwa siresi. Munali mu gulu la anthu 100 amene anadwala malungo chaka chimenecho, ndipo siresi anabwera nkudzatola ena awodwala malungo nkukaponya ku ndende za malungo. Choncho gulu la nzanu linachira, munatsala inu ndi malungowa, mumadwala abe malungo mpaka lero muli ku ndende. Anakuponyani ndi siresi, ndi mtundu wa ziwanda akalonga kuchokera kwa Lucifer amene amapita nakatolatola apatulo amenewa ndalokwa ndi vakabu. Amapita nakagwira wanthu nakatenga wanthu m'madera osiyanasiyana. Musayiwale audio yoyambayo mukayimvera ndikunena kuti pali mtundu wa anthu ochuluka umene Mulungu ku dziko lino lapansi tonse anatiyikira zabwino zoti tizisangalalamo, tidzidyamo, tizikhalamo, ndipo ndife alonda a zinthu zabwino kuchokera ku munda wa Edeni. Tinatero. Koma Lucifer amabwera kudzatenga ena kuti awachotse pa ulonda wa zinthu zabwino nkukayika ku ndende kuti akalondere mavuto, akakhale magadi amasauso. Transfer yanu inachitika liti? Tsopano zaka 20. Ndimacheza ndi m'bale wina pamene amafunsa kuti kodi mapemphero amenewa adzakhala liti otipempherera ife. Namvera ku audio ya series, namva chisoni. Achimwenewa akunena kuti chaka chino ndi cha nambala 24 akudwala matenda malungo. Kaya ali nzaka zingati? Koma akuti chaka chino ndi cha nambala 24 ali ndi malungo. Iwo ndi malungo frequently, mwina chaka chonse akapuma pang'ono malungo. Anayesera mitundu yonse ya mankhwala a malungo imene dziko lapansi limapereka, amene ali recommended ndi WHO la kaya nchani kwinini anololo ningati alimo. Anayesera koma mankhwala onsewo sizitheka. Anathawa ku mankhwala akuchipatala nkulowera kuzokumbakumba masamba amapapaya, anyamata amahebo. Anayesa kuthandizana ndi achimwenewa kwamwesa Artemisia, zimatsamba za mitundu yolekanalekana zimene anyamata amahebo anapanga discover kuti zimathandiza kuti chithawitse malungo, koma sizidatheke mpaka pano.
amadwalabe malungo. Ndi chisanzo chabe. Pamenepo ndiye kuti m'bale ameneyu ali kundende, anamchosa mchigawo cha anthu amene amangodwala chabe, koma ziwanda za sirezi zimapita zikatolatola nkuyikani kumbali ina, inuyo nkumadwala nthenda imeneyo osafa ayi, koma kumangozunzika, osamwalira ayi, koma nkumangozunzika. Ndiye lero ine m'bale wanu ndabwera ndi pologalamu yotsegula mayina, kutsegulira ndondomeko yakulembetsa mayina amene muli mundende za zinthu zolekanalekana. Koma mmene ndikufuna kufotokoza nkhani ya ndendeyi, ndimafuna tipite kaye kumalemba kuti mukakhale ndi chithunzithunzi cha chimene ndikulankhula lero, tsiku loyambirira kutsegulira mapemphero olembetsa kaye mayina, tisadafike tsiku lenilenilo la mpemphero. Tidziwe kaye kuti ndi angati amene tikuponyeni pa guwa lansembe ndikupempherereni. Nane ndipite kwa Mulungu ndikatenge nawo mphamvu za machiritso kuti mukakhuzidwe pochiritsidwa kudzera m'mapemphero. Ndikhala ndili pa guwa lansembeli kuchokera tsopano pamene tiyambepo mpaka tsiku limene tidzamve kuchokera kumwamba kuti anthu aja atuluka ndende, abwerako ku ndende zimene sirezi adawapititsa. Ndiye mukhale pamenepo kumvetsera kaye. Mundime ya nambala 11 modiyo iyi, kapena mumphindi ya nambala 11 modiyo iyi, ndikukubweretserani Luka chapter number 13. Ndiyambira kuwerenga nanu verse number 10. Ndiye mumve, pakuti ichi chinchichewa, ndiye chichewa chimavuta kumva. Bola amene mukuwerenga chizungu mumamva msanga, koma ichi chinchichewa ndiye chichewa nthawi zonse chimavuta kumva. Ndatenga buku la Luka chapter number 13 ndipo ndayika pa ndandanda anthu nonse amene muli mundende. Ndikanena kuti tikundende, muyambe mwandimvesesa kaye. Ndikunena kuti munali pa zabwino ndipo Mulungu adakupasani ulemerero, mdalitso wa thanzi, mdalitso wa chochitika cha pakhomo pano. Koma mwazizizi zinachita disappear. Tsopano muli ndi 5 years mukuchita struggle kuti mubwerere pa ulemerero umene munali poyamba dzokanika, kuti mubwezerese thanzi limene linatayika kalekale dzokanika. Pologalamu iyi ikuchokera kumwamba. Musamayike kukula kwa nthenda imene inakugwirani nkukayika kuti izizi sizingatheke. Ayi, kodi muli pa ma ARV? Bwerani, pali Mulungu pano amene amachita far beyond pa mapemphero. Iye alibe malire ndipo kulibe chomulaka chimene chingamkulire. Ineyo ndikuti pakutha kwa mapemphero amenewa mukudzodza kwa mphamvu ya Mulungu, pazapezeka anthu amene adzapereke umboni kuti ndinali positive koma tsopano munthu ndi negative. Uyuyu ndi Mulungu wa Israeli, Mulungu wa Yakobo, ameneyi ndi Mulungu wa Shadrach, Meshach ndi Abednego, akatundu amene anakwanitsa kuwombola anyamata pakatikati pa malawi a moto oyaka nakhala mmene mosapya. Katundu anatseka pakamwa pa mikango ya njala osamudya Daniel. Edzincha lembetsana naoni kuti mukapumule kuma ARV pansi pa Mulungu amene ndimakhala pamaso pache ndi chikhulupiriro chonse. Ndende zisweka za matenda. Ndisadawerenge Luka chapter number 13.
ndikuyitaneni amene kalekale munangoona kuti banja latha ndipo simukubwereranso pa banja chaka chino nchachingati. Anakupangani transfer pa banja labwino anyamata Sirezi, akalonga ochokera kwa Lucifer, ndipo anakupangani transfer kukuponyani ku umbeta. Mutu wanawo kuchakacheka nawo. Ndabwera ndi Mulungu pano ameneyu achita chotheka. Anali pompo pamene Nehemiya, Yeremiya amaponyedwa mdzenje la matope mchitsime cha Malikiya. Anali pompo kupanga lift moyo wa Yeremiya mdzenjemo, napereka mpumulo mdzimatope zofikira kuno. Ndameneyi amene akulankhula ndi Davide, iye akunena kuti ndipulumutseni Ambuye pakuti madzi afikira moyo mwanga. Ndikulankhula ndi munthu amene anakwanisa kuwombola moyo wa Davide. Madzi atafikira moyo mwake atazama, iye akuti pakuti ndayimirira m'thope lozama popanda popondera. Mukaziyesa zocheza izi chifukwa muli ndi mtendere, koma taonani aneba akusowa popondera. Anayesa kutuluka nyumba zawo ndi ana omwe ndi miphika kukayika kunsewu kuphika zigege kuti akapulumuke kudzenje limene madzi afikira moyo mwawo. Akusowa popondera. Abambo anayamba kukaucha mbatata kutauni mwa manyazi kuti mwina kapena, koma akusowa popondera. Anachitidwa transfer kalekale ku zinthu zabwino, ndipo ali ku ndende ya umphawi. Akuyesa kutakataka koma sizikutheka. Iwowa mpaka lero amathesa ngongole, akangongola ngongole ina. Anamangidwa ndi akapolo. Ndi amene ndikukuyitanani kuti mulembetse mayina anu. Ineyo ndili ndi Mulungu pano, ndipo ndaponda pamwala pa Tanthwe. Pamene iye akunena kuti pamene uli iwepo pa Tanthwe kaya ndipo pali madzi. Ndaponda pa Tanthwe. Ndikukuyitanirani ku Tanthwe la moyo, Tanthwe long'ambikatu, limene Bible likuti poyimba nyimbo oyimba akuti limene ndi Tanthwe long'ambika ndibisale momwemo. Inde chifukwa cha madzi otuluka nthiti mwake, komanso mwazi otuluka nthiti mwake. Kuthekera kulipo mpingo, musakayike, ndende zanu zisweka, ndende zanu zithyoka. Tabwerani mulembetse mayina anu. Tikupita kukuti ndende zikasweke. Musazizolowere nkunena kuti amene wa matenda anga pakuti anakhalitsa. Ayi, amene anayika misinje ndi ngalande mthupi la munthu, moyendamo magazi, moyendamo madzi, ndiye Mulungu wakumwamba. Ndamene lero akundipatsa matama kulankhula monyoza kuti nchani BP, nchani HIV, nchani diabetes. Tikutsegula ndipo kutuluka kulipo kwa chikhalire kwa ndende na chikhulupiriro onse, kutuluka ku ndende zimene Lucifer anakutumani kuti mukakhaleko, anakubani kuti mukakhaleko. Inu sajonjoyi mpaka lero ndi sukulu muli nayo ija, ngamalephere kukhala pa kanyumba kabwino kolipira kabwino lendi, ngakhale simungakwanise kumanga yanu. Ndinu omangidwa. Ena atu adapita ku ndende kale sindikukuyiwalani. Mulunguso sadakuyiwaleni. Amene ndalama zanu sizimagwira ntchito yolongosoka. Mubwere chigawo chija tinkapempherera matemberero. Ambiri adawomboka, koma ena anatsala sadalandire mayankho. Mpaka lero akuvutikabe. Bwerani. Mulungu ndi wamwayi wachiwiri, alipo salephera, amangodikerera nthawi. Dzigwetsereni muchisime ichi, thamanda la machiritso, thamanda la machiritso, thamanda la mayankho, limene tipempherere iwo onse amene ziwanda za Sirezi zidawayika ku ndende.
kuli ndende kunja kuno. Luka chapter number 13 verse number 10 akuti ndipo anali kuphunzitsa msunagoge mwina tsiku la Sabata. Imeneyo ndi verse number 10 ya Luka chapter number 13. Akunena kuti achiritsa mkazi wopeteka. Tamvera nichichewa pa verse number 10. Akuti ndipo anali kuphunzitsa msunagoge mwina tsiku la Sabata. Amene tikumpitirayi ndi Yesu Khristu, amene timusogoze straight kupita pa ndende ya HIV ndi kukaswa. Inuyo nkutuluka, ena atsala momo koma ena atuluka. Ndikumulankhulayi ndi Yesu apita direct pa khomo la ulova. Ena atuluka, ena atsala konko straight. Iyi ndi mfumu ya mafumu, kopanda iye kunalibenso wina. Dzina lake ndi Yehova. Apita straight ku ndende za umbeta, zokhalitsa, zokanidwa, zibwenzi zoti umayamba nkumatha, kumafuna ukwatiwa nkusamakwatiwa. Muli ku ndende siwambayi ndiliti licha. Chibwenzi zokhalitsa zongokusungani pa ndende 7 years muli pa chibwenzi, 22 years muli pa chibwenzi osakwatirana, kungosungana ndende. Tikufuna tikuti tiswe ndende zimenezo ndi sirezika yokuponyani kumeneko. Koma ndwazikana udwalitsana amawa wiki ya mawa tikumana nankhoswe basi nkumangochezesana, nkumakangulirana zokudya m'mataunimu m'midzimu, nkumayembekezesana zinthu zimene sizithandiza kanthu. Lero mpaka mwayamba kugonana zopanda chilongosoko. Muli ku ndende, tidzakwatira liti? Tikuti mubwere ndi mayina amenewo tiswe ndende imeneyo. Mwina uyuyi wangokugwirani ukapolo, simamuna wanu nchiwanda chikukunamizani kuti chidzakukwatirani kuti adzikuchedwetsani. Sopano tumpata wokwatiwa ndi umene ukudutsa. Udzakwatiwali mtakalamba. Tabwerani kwa Mulungu tiyambe kukambirana nkhani zimene zikoma mokhazikika. Iye akuti adapita tsiku la Sabata pa verse number 10 msunagoge. Koma inali sunagoge ina, koma linali tsiku la Sabata. Chozizwa cha tsiku la Sabatali ndimafuna kuti chikugwereni. Pamene ndikunena kuti ndikuwerenga chichewa, ndipo chichewa ndichovuta kumva, ndimafuna ndikuonetsereni kuti ndendeyi sinatseguke tsiku lililonse, koma linali tsiku la Sabata. Yesu anali nkukapembeza tsiku lina musunagoge wina tsiku la Sabata. Chiyambe kumveka chichewa chimenechi ana Mulungu kuti uwu ndi mwayi waukulu kwambiri. Kodi mumapembeza liti? Kodi mumapembeza kuti? Koma choyamba mukhale ndi chithunzi kuti chozizwachi chinachitika tsiku la Sabata. Ndipo inenso mapemphero awa tsiku limene tidzanene kuti lero ndi tsiku limene tsopano tikupempherera deliverance icha, idzayenera kuchitikanso tsiku la Sabata lomwelo. Chifukwa Yesu adzakhala ali msunagoge, Yesu adzakhala ali msabata kumasula iwo amene adzakhalenso mbali ya sabatalo. Sakumva munthu. Ndati chichewa chimavuta kumva. Chochitikachi chinachitika tsiku la Sabata msunagoge wina, kutanthauza kuti iwonso amene anali wopembeza anali womangidwa ndi ziwanda ndi anali ku ndende. Nditamverani zimene zikuchitika pamenepo. Pa vesi yake ya nambala 11 akunena kuti ndipo mkazi anali nawo mzimu wakundwalisa zaka 13, ndekuti pafupi 18 years ali ku ndende. Tsono ndimafuna mumve pano kunena kuti
mmene mukumvesera audio yoyamba ya ziwanda za series imene tidayitumiza pa nthawi, ndinagawa bwino leronso ndikugawa bwino mtundu wa kudwalako kapena mtundu wa mavuto. Tikunena kuti tili mdziko la tsoka limene munthu amadwala ndithu, ndipo kulibe mtumiki, kulibe nthawi mpaka pamene Yesu abwera kudzapanga ufumu wa zaka chikwi m'boma la oyera mtima, ndi mmene mudzakhale mulibe matenda. Koma dziko tapondali kudwala kudzakhalako mpaka pamene tikuyembekezera kubwera kwa Ambuye wathu Yesu Khristu nadzatenga mpingo. Koma otsala pakutengedwa koyamba adzapitirira kudwala, chifukwa tili mdziko la tsoka lotembereredwa mpaka pamene kumwamba kwatsopano ndi dziko latsopano zidzayalidwe, pakuti kumwamba koyamba kudzachoka ndi dziko lapansi loyamba lidzachoka. Nthawi imenezi zidzachoka zimenezi ndi pamene kudwala kudzachoke. Choncho mavuto adzachoka, umphawi udzatha nthawi imeneyo. Koma tili mu nthaka iyi izi zizilipo. Koma kulankhula kwanga ndikunena kuti ndinaona ziwanda zikutenga wanthu munyengo yakupembeza kwathu Satana, zikuachosa wanthu ku matenda omwewo, nkukayika ndende, nkumakhala ndi nthenda yawo yomweyo osachira. Kwatenga anthu mu ulova, nkukayika ku ndende za ulova. Malova alipo kutalero ntchito 2 weeks, 1 week, 1 month, mwezi wachitatu ayipeza ina. Koma iwowo ntchito inatha 2010, lero ndi 2026 sadapeze ganyu. Ntchito inatha 1971 mpaka lero akukalamba basa amwalira, sadapezanso ntchito iliyonse. Ndi mmene tikuneneramo kuti kumeneko ndiye kundende. Now Yesu pano akutifotokozera za mtundu wina wa mizimu imene inamugwira mzimayi wopetekayo, ndi akuti anali kukachisi. Koma pamene anali kukachisi siku la Sabata pa sunagoge wina wake, kumene koko ku sunagogeko kunabwera mzimayi amene anali ndi mzimu wakundwalitsa. Chimandigwira mtima chichewa ichi, ndimwe ndimachimva loud and clear. Anali nawo mzimu wakundwalitsa. Ndimafuna muyambe kumvesesa deliverance yathuyi, kumasuka kwathuku, mapemphero athuwa, kuti kusiyanitsa uku kumene ndikukufotokoza m'maaudio awiriwa. Mzimu wakundwalitsa ndi kudwala ndi ziwiri zosiyana. Ndikhoza kudwala ine, koma palibe chiwanda chandidwalitsa. Ndangodwala chifukwa dziko lili pansi lino thupiri ndilotembereredwa, thupiri ndila mavuto, thupiri ndilochoka ku dziko lapansi lidzagona. Ndipo kudwala ndi zizindikiro za dziko lotopesa tikukhalali. Koma pali mzimu zasiyana tsopano wakundidwalitsa. Zimenezi ndize ziwanda zimene tikuzitcha kuti series, ndi mtundu wina wa ziwanda, nkwanyanya wa ziwanda umene umabwera ndi kudzamulowa munthu ndi kuyamba kundwalitsa. Ndi imene tikuyitcha kuti ndende. Dzachita kukutenga ziwanda nkukudwalitsa, kukhala pa umbeta, koma osati chifukwa chakuti mbeta zilipo, koma kuchita kukhazikidwa pali ziwanda zimene zakutenga nkukuyika mu ndende ya umbetayo, mu ndende ya ulovayo, mu ndende ya kusalimba ndalamayo, mu ndende ya umphawiyo, mu ndende ya kudwalako. Choncho verse number 11 akuti koma panali mzimu. Ndi pamene pakunena kuti ndipo mkazi uyu anali nawo mzimu wakundwalitsa zaka 18. Ndimafuna mumve chichewa chakuti anali nawo mzimu wakundwalitsa, kutanthauza kuti popanda mzimu amayiwa sakanadwala. Popanda mzimu nthenda iyi sikadakhala, chifukwa chakuti mkati mwa kudwalamu munali mzimu. Ndiye mzimu udasankha okha zaka zimene ungakhale, kuzisankhira okha mzimu zaka zimene akuzunzeni. So simukudziwa kuti akufuna muzunzike zaka zingati. Uyuyu
mzimu udasankha kuti andwalitse zaka 18. ndi olankhula Yesu akuti ndipo msunagogemu munali mzimayi wina amene anali nawo mzimu. Ndiye Yesu poyang'ana akuona kuti kudwala uku kwakuti ngakhale mphamvu zatha sikukuchokera kumatsoka akudwala konga kwa chilengedwe cha dzikoli la tsoka ayi, koma achita adi valio, achita adi pamwamba pakudwalapa pali chimene chikuyambitsa kudwalako, ndiye mzimu. Ndiye n'chifukwa chake mu audio yoyamba ya series timafotokoza kuti ziwanda zimakakuchotsani pa ulonda wa zinthu zabwino nkukakuyikani pa ulonda wa zinthu zoyipa. Tsono chilichonse chimene mwadwala kapena kuchipeza ngati mavuto koma chakhalitsa chikupaseni chithunzi kuti ndi ndende imene tikuyifotokoza. Ndiye mapemphero ndiwo masula iwo amene akhalitsa ndende anagwidwa ndi ziwanda za series. That is not ordinary kuti inu mukhoza kumadwala chimfine mpaka na 6 months 7 months muli muchimfine mpaka 2 years chimfine sizawambani. Matenda anji akuti mpaka na 12 years. Awa amayi ali ndi 18 years ali kundende. Lucifer amatengera ku trial, amatengera ku sentence nkukaweruza nkwapasa zaka achimwene inu 10 years. Awawawa tapaseni 20 years ali pa ulova. Awawawa tapaseni 5 years ali pa ulova. Awa tapaseni 2 years akudwala. Awawawa tapaseni 15 years akuyenda m'mavuto antundu kapena winawo. So simukudziwa kuti anakupasani zaka zingati, koma mukawerengera ngati mavutowa akufika chaka chino chachiwiri akupitirirabe sakutha, dziwani kuti nkutheka kuti anakupasani zaka mwinaso simukudziwa kuti zaka zake nzingati. Ndebwerani kuti Ambuye akumasuleni chifukwa iyeyi walowa ntsiku la Sabata limene akufuna kukagwira ntchito kukachisi yopemphera. Iye akuti ali chipempherere anaona mzimu ukuyendayenda koma uli pa amayi ena ayang'ana ofoka. Ndi akuti iye anadziwa zaka zimene mzimu wakhala mwa amayiwa 18 years. Mwina ini yake anafika poyiwala kuti mavuto anayamba liti, luso mudafika poyiwala kuti munakhala mbeta liti, munadwala liti, kodi nthenda inalowa liti yakhalitsa. Mangoti ndadwala koma nthawi yayitali, atwaibu ndavutika koma nthawi yayitali. Ayi, si nthawi yayitali, munapasidwa zaka koma ndi zingati. Ndi amene mukuona kuti mukudwala consistency, mukupempherera chinthu china chake consistency osatopa koma chikupezeka kuti chilibe mayankho. Mukuchita struggle kuti mupeze china chake koma sizikutheka. Muli mundende iti, katundu wanu anagwidwa mundende liti, sakuchita progress, sakupita patsogolo, zangoyima. Ndikuti ziwanda is involved, series ali involved. Nokha mukuziwa kuti ayinde kaya sizoona ayi. Anzanga ndi awapitapo, ine ndidakali pomwe pacha. Mpaka pano pamene mukuonerera anzanu akupita patsogolo, inu mwangokhala pomwe paja, ndiye kuti pali kukhuzidwa kumene kwachitika. Muli mundende apa tikumpeza kuti Yesu akutipasa yankho lokwanira kuti yankha kuti Satana amatha kumuyika munthu kundende. Pano mumve verse number 13, verse number 11 ikuti ndipo mkazi anali nawo mzimu wakundwalitsa. Kuli mzimu wakundwalitsa, mzimu okuzunzani umachita kubwera. Muvomereze kuti ziwanda zilipo, ndipo musakane kuti madimoni alipo, ndipo kuti ena
mumayendetsedwa ndi mademoni kumakudwalitsani. Tsiku lina tizafotokoza bwino za ziwanda zimene zimadyetsa wanthu, zimasamalira wanthu, zimayendetsa wanthu mu zinthu zabwino, koma zili ziwanda. Izi ndi ziwanda zodwalitsa, koma kuli ziwanda zodyetsa wanthu. Ziwanda zimenezi zinakhazikika mdziko lapansi. Ndikhoza kungokupasani chitsanzo cha anthu awiri okha, Rick Ross ndi Lil Wayne, anyamata oyimba. Wachitatu ndi Rihanna, ali ndi ziwanda zowapasa chakudya. Akupita ku Gehenna straight, koma ali mchakudya, zimasamala, ali ndende. Kwakuti mutapeza nikuyamba kucheza nawo, muzaona kuti these guys ali mundende, koma ndalama zazungulira, magalimoto azungulira, koma ndi omangidwa, ali ndende. They are not free, ali captive. So pano Yesu akungotionetsa kuti pali mzimu umene umandwalitsa munthu. Kudwalako kulipo chifukwa cha chiwanda. Ndi chimene ndikuyesa kulankhula nanu pamene tikubwera limodzi mu kutsegulira kwa kulembetsa mayina amenewa. Tamverani pa verse number 16 mwansanga. Verse number 16 kunena kuti ndipo mkazi uyu ndiye mwana wa Abrahamu amene Satana anammanga, onani, zaka 13, 18 years. Nanga sikuyenera kodi kuti amasulidwe nsinga zace imeneyi tsiku la Sabata? So muone pano, kodi sikufunika kuti amasulidwe? Verse 16 ikundigwira mtima ndi mawu akuti ndipo mkazi uyu ndiye mwana wa Abrahamu amene Satana anammanga. Ngati simuzazindikira kumangidwa ndi Satana, pazakhalanso povuta kuti mulandire kumasulidwa. Zinthu zimene Satana amapanga ku dziko lapansi, potuma ziwanda mtundu wa sirezi kukagwira anthu ukapolo, ndi zimene chapter number 13 verse 16 Yesu akuyesa kuzifotokoza kuti panali uyuyu nayenso ndi mwana wa Abrahamu, koma anakumana ndi vuto lakuti Satana adamumanga 18 years. Sindikudziwa kuti inuyo mukugwira ndende chaka chingati, mukugwira magobo chaka chino nchachingati. Anamanga ganyo alinayo, koma ndi akapolo akuganyoko, anamangidwa. Business anayamba, koma ndi akapolo ku business yo, anamangidwa. Mumayenda up and down, kukwera basi, kuyenda palole, kuyenda pangolo, kuyenda up and down, kutuluka kunja, kukwera ndege, kupita kwina kulikonse ku business, koma you are under arrest. Ndinomangidwa. Ana ena, anthu ena, mabanja ena, makolo ena, zochita zathu zinamangidwa. Osapita patsogolo, kuyamba project yosata. Kalekala naika foundation, chaka chino ndi cha nambala 15, 20 years idakali pa foundation, anamanga. Palibe kuoneka kuti sangayende. Amayenda, amakwera ndege, amapita kulikonse, amakwera mabasi, koma ndi omangidwa. Yesu akuti mzimayiyu ndi mwana wa Abrahamu, koma taonani ameneyu Satana anamanga zaka zambirimbiri. Ngakhale inuyo alembi ndi afarisi mukundinena ine Yesu kuti ndagwira ntchito imene tsiku la Sabata, ayi, kodi nkoyenera kuti ine ndileke kummasula mwana wa Abrahamu amene Satana anamanga zaka pafupifupi 18 chifukwa cha tsiku la Sabata? Ayi kai, uyunso ndi mwana wa Abrahamu, ndelero ndi tsiku la Sabata. Mmene amalankhula zimenezi ndi kuti ma guardian angels, anyamata akumwamba, angelo akumwamba, aja amabwera kuzalipanga tsiku la Sabata kukhala lina la mtengo wina osiyana ndi masiku onse analatatsika. Ndi kuti anatsika ndi rescue team, amatsika ndi timu yachithandizo, watsika ndi timu yofunikira ya tsiku la Sabata imene inakalowa mkachisimomo ndi ma first aid box kuti akalanditse beyond lamulo. Choncho deliverance iswa malamulo
akayendesedwe kazipembedzo zanu. Nanunso muvomere kuswa lamulo lakayendesedwe kazipembedzo zanu. Tsiku limenelo tonse tizasunga sabata, ndipo tidzalola Ambuye atithandize. Kaya uli ku Anglikani, kaya uli ku Seventh Day, kaya iweyo umapemphera, kaya uli kumboni, koma tsiku ili tizasunga tonse sabata. Ndipo tidzalowa lachisanu limene ndi tsiku la nambala 6, tidzatuluka tsiku la nambala 7 la sabata madzulo. Tonse ngati chisime cha tsiku la sabata muzavomereze kuphwanya protocol iyi kuchitika panoyi. Yesu akuphwanya dongosolo la chipembedzo tsiku la sabata. Ataona omangika, sitapemphera ku Sunday, tapempheranso ku tsiku la sabata lomwero kwa nthawi yayitali, koma tili omangidwa. Taona ni uyu anali wa sabata, anali wa Seventh Day, walowa mkachisi msunagoge na Yesu tsiku la sabata monga mwambo wa Ayuda anazolowera kupita kukapembeza, ndi anali msunagoge wina, koma linali tsiku la sabata. Ndiye kuti odwala anapita nawo, anakalowa nawo msabatalo. Kaya amene anali Mgiriki mzimayiyo, kaya amene anali Muloma, kaya anali Latini amene, kaya anali Alamaiki amene, koma iye anadziwa kuti tsiku limene mkuluyi amapembeza nalankhulana ndi Tate wake amene anamtuma ndi tsiku la sabatali. Ine ndimulondole mtsikuli. Ndiye kuti tsiku la deliverance ili tineneretu koyamba kuno pamene tikulembesa mayina, tidzalowa tonse tsiku la sabata. Ndipo tsiku limenelo ndi limene chizizwa cha Mulungu chidzachitike. Adzaphwanya yekha mabotolo amankhwala amitundumitundu, aziwasa yekha miphika, mavuwo azasweka, adzadula yekha mikuzi tsiku limeneli, adzasungunula yekha dzotemera zimene anthu anatikhapira tsiku limeneli. Kudzakhala kusamba koma mwazi wa Yesu, kumasuka kuchokera kuzowawa, kuchokera ku ndende, chifukwa chisoni chayambira mwini tsikuli. Akufika mkati mwakachisi ndi akuona kuti sindingamapembeze ena ali kundende, sindingapitirire kuyendesa mwambo wa mapemphero. Muonesese nkhani pa Luka chapter number 13. Mwambo wa mapemphero udayamba wayima kaye. Kaya kunali divine service, kaya kunali sabata sukulu, kaya kunali chana, anayimika kaya, anaphwanya zimenezo zoyika ndondomeko za anthu, anaziswa kaye, kuyang'ana kaye munthu amene anamuona kuti polowa mkachisimu walowa ndi mzimu ondwalitsa. Sitingamapembezebe chonchi ndi anthu amene ali ndi mizimu imene ikuchita cause macalamities, ikuchita cause mavuto osiyanasiyana, ma infirmities, zinthu zopweteka za mitundu zimene zikuyambitsidwa ndi ziwanda. Sitingamayende mchipiringu cha mapemphero tikumayenda ndi otere mmagulupumu. Sitingamapitilirebe kumangopemphera ndi kumamvera maumboniwa ndi chigulu chakuti chili chokhuzidwa, chanyamula ziwanda, chili ndi nthenda zobwera chifukwa cha ziwanda, chili ndi nthenda, chili ndi mavuto obwera chifukwa cha ziwanda. Tikunena kuti tili m'mavuto, dziko lapansi ndilodzaza ndi mavuto. Dziko lapansi ndilawulova kumene, ndilosowa chakudya kumene, chifukwa tili mdziko latsoka. Koma tikunena kuti kuonjezera pa zimenezi, Satana na Yesu amapanga pologalamu yake mwapaderadera ndi kulowa mwa munthu. Ndi zimene mukuzipeza pa chapter number 13 cha Luka. Kukalowa mwa mzimayi ndi 18 years. Mukawerenga verse limeneli mumva kuti ankakanika ngakhale kuwera muka pa verse number 11. Amakanika ngakhale kuwera muka kuti adzuke achite zochita zache, amakanika. Kulephera kukhala pansi kuti awera muke, ali ndi PhD, koma kuti alembe mapulani yawo amene amapanga kuti zigwire, kulephera kuwera muka. Kugwirisa ntchito ukaswiri wa maphunziro awo ndi kulemba makalata olefunsira ntchito, akulephera kuwera muka. Anawera makalekale mpaka lero mukulephera kudzuka. Musakule mtima, koma bwerani kwa Mulungu kuti akuthandizeni. Mukulephera kuwera muka, akulephera kusamba bwino, ndi kuziphoda bwino, ndi kuvala mwina mozivula kumene kuti mwina kapena kunsika zikayende bwino, kulephera kuti awera muke.
atazipenta mitundu yonse. Anavera makalekale ndi atenga ma cosmetics kuti mwina averamuke kuti dziko liwaone, akulephera kuveramuka. Anavera makalekale. Bwerani musachedwe, tili ndi Mulungu pano amene atapereke mayankho. Choncho kuyamba kwathu tiyamba ndi kulembetsa mayina awa, ndi tikutsegula bwalo limeneli amene mukudziwa kuti muli kundende. Naperekera chisanzo pano cha mbala amene ndinalankhula naye dzulo, akuti wadwala malungo 24 years. Chaka chilichonse amadwala malungo. Chaka chino ni cha 24. Tangoganizani. Malungo to aliko, anthu amadwala ndithu malungo. Ndipo malungo ndi nthenda yovomerezeka ku dziko lapansi chifukwa anthu amadwala. Koma mukadwala mmata mumamwa kaya mumwa malungo kaya mungopemphereredwa kaya munjira iliyonseyo malungo ajamachira mumakhala bwino. Koma ngati zafika poti njira zimene zija zomwayesa ndi sizikutheka, pamene ndikuyambira ine pamenepo azumveka chichewachi ine tinuyambira pamenepo. Mwayesera njira zilizonse zimene mukanatha ndi sizikutheka, mudziwe kunena kuti inuyo muli kundende ya mtundu wina wake. Ndende iyi yafika poposera muyezo chifukwa tsopano yakagwiranso ngakhale wana ammakomo mwathu. Pakadali panopa kukuyenda kanzimu kolanda wana nzeru za sukulu, kuapitisa ku ndende ya ubulutu, kuapitisa mu ndende ya umbuli, koma ali ku sukulu. Kukagwira ku sukuluko ndi kuapitisa pa ndende. Lerolo chinatheratu chili empute ndi chitini chilibe ngakhale nzeru iliyonse, kulemba angolakwa chilichonse angolephera. Performance yake inatsikiratu. Zinayenda anasire zamayenda ndi kukagwira pye mmakomo mukugwira ndi kuaponya ndende yoti chilibe chilichonse mutu nzeru alibe. Zakuti ameneyi akhonza mpaka na kufika ku college ndakayika. Koma ngati akafikira pa ndalama. Tsopano sukulu si ndalama, sukulu ndi nzeru za mwana. Asamakhale kuti akuchita bwino chifukwa cha sukulu yabwino imene munampititsa iyayi, koma azichita bwino chifukwa cha nzeru imene muli nayo. Kuchokera pa level yoyambirira ya ku primary zathu za chinyonizi, nzeru izioneka. Ana athu amene akuphunzira mu sukulu za nyoni, nzeru zizioneka. Koma ngati tikuona kuti sizikutheka mukuchita kukakamira kumpitisa ku private kuti mwina kapena anagwidwa chilibe kalikonse chili empute chinthucho, ndi chitini chopanda kanthu, tikunena kuti amenewa anawa musangowaleka, tibwere tipemphere nawo kuti mwina nzeru iyi ibwerere chifukwa ubulutu si wawamba. Patunda mwana uyu ankachita bwino, lero changogwera pansi muganiza kuti ncha akuapitisa ku ndende. Uyuyo mzimayi akuti anali nawo mzimu wakundwalitsa, kuchonjeza kuti anthu ambiri tsopano tili remoted, timayendera remote control. Satana akafuna kuzimisa akuzimisa pa, akafuna kuyaseni basi kuyasa. Wiki ino amene yanjenjemere malungo basi pa nje kuganya mwene kusanza kuganya kulephera kugwira ntchito kuganya basi mukabwerera pa nyumba basi ti wazimisa. Akapita ku sukulu mwana mutu kupweteka mutu wanga ali remote control. Remote lanu la ina moyo wanu Satana amalitenga ndikukhala ndikumazimisa kapena kukuyasani. Mundivomera kodi sama kuyasani kapena kukuzimisani Satana? Ziwanda sizimayatsa kapena kuzimisa pa moyo wanu? Mukapeza kuti zona amandiyatsa komanso kundizimisa. Mzimayi uyu anali ndi mzimu wakundwalitsa, ndiye kuti controller wa moyo wake wa nthendayi anali Lucifer, ndi amene amalola kuti zifike pamenepa. Tsopano mukaona chinamchitikira ndi chakuti adafika polephera kuweramuka. Kumapemphero wa muyikepo mawu akuti Ambuye ndikufuna ndiweramuke, ndiyambe kupenya patali, ndiyambe kuona tsogolo langa, mpaka tuzafika po mapulani anu tsopano anakwiririka. Munawera makalekale simuona nkuona komwe. Uyuyu mumvese zimene akulankhula, akunena kuti adafika poti wazolika. Koma verse number 12 ndipo Yesu mmene anamuona anamuyitana nanena naye, mkaziwe wamasulidwa,
wamasulidwa kudwala kwako. Mkazi iwe wamasulidwa kudwala kwako. Patunda tundatu kaya malalikira Yesu iyi kazi makala bwanji kaji koma nango gundika kungochoka huku ndikuyangana kwinako. Ine nimafuna kuti atapanga choncho ndi inu. Basi angopanga za inuyo. Yesu apange za inu. Tikudziwa kula anthu ambiri mbiri. Koma munene kuti Ambuye mupange za ine. Munali mutadzadza nkachisi. Ansembe ndi amene mukwamvawa, alembi ndi amene mukwamvawa, achilamulo ndi amene mukwamva akutira mphepo kuti yayi siku la Sabata sitimapanga kanthu kena, sitimachiritsana siku la Sabata. Munadzadza ndi kuti munali anthu. Koma tamuuzeni Yesu mungopanga za ine. Pologalamu iti kuyambayi Yesu mupange za ine. Ndikutumiza zina langa koma mupange za ine. Ndikudziwa tilipo ambiri dziko lapansi. Ndi mamiliyoni kuti mwathandize, mabiliyoni kuti mwathandize, koma pangani za ine. Anapanga za iye zimayi. Choncho tiona kuti zinthu zinayenda bwinobwino. Tsono sindikupita patali pa nthawi iyi pa 1 hour yanga iyi imene ndikukuyitanirani ku mapemphero amenewa. Yambani kulembetsa mayina. Chapter ichi ndinachitengera kuti chikupaseni umboni kuti pamakhala mzimu wa kudwalitsa munthu umene ine ndikutcha kuti ndinaonerera nawo ziwanda zotchedwa series zimatola anthu ndikwayika kundende. Muli kundende ina yache inuyo. Chifukwa anzanu zinayamba kuyenda bwino. Munabwera limodzi mtawuni muno. Munapita limodzi ku Joburg. Munapita limodzi muli ku Durban. Nonse munapita limodzi muli ku Cape Town. Koma iniyo mpaka lero muli ndende. Anzanu zinayenda. Mene twakubwera mwakwathamangisamu kuno akupeza timanyumba tijada manga. Koma amene wabwera mbuyo mwanu inu mwakhala 19 years. Olo xenophobia yavuta. Mwina so minyama ya xenophobia yabwera ndi inuyo andende. Satana angofuna kuzunza ena, kukaulisa ena ache. Inu tiphunzire kuchoka kwa Mulungu. Ndikuona kuti kuli ziwanda zimene zimatha kudwalitsa munthu. Mumadwala chani? Kodi ndi ziwanda zikukudwalitsani? Matenda amene akuti angonagona zijazomalephera kupeza mayankho ake ndizotheka kuti Satana anali kundwalitsa. Anali nawo mzimu wa kundwalitsa. Ine mene ndikuonera mwanayi ali nawo mzimu umene umandwalitsa. Musakayike. Patunda tunde chimango kana bere chimene chindikuyamba kubangula. Thupi kutentha amweni usati masewera kukomoka diso pantunda cha white ngongwe masumu. Mwana uza mtundu wanji ali nawo mzimu wa kundwalitsa umene umangotembenuza pantunda tunda. Mzimu ukangwira munthu ngakhale nzimayi mukamuona kuti ndi tempered weni tempered, Mrs. Tempala, Mrs. Short Temper, Mr. Short Temper. Pantunda tuli mchakalipa amwene chakalipa chikuvala jinsi kutuluka panja. Amangwetu amayiwa patunda tunda mweche nyangala mwene chisketi cha jinsi kulungu chimutu chipewa kumuntu chopimpa kupimpa ndipo gona pomwe kupimpa. Alinawo mzimu oyambitsa. Amapanga polovoko Satana ndiko ayambitsa kutukwana usati masewera, kuyambitsa kulalata usati masewera, kuyambitsa kunyosa usati masewera, kuyambitsa kugeya mwana kugeya tu mwana zugeya tu zazimayima komo kugeya kutayira mpweya mamuna kumutayira mpweya usati masewera, kutayira mpweya ukwati, kutayira mpweya ina kutayira mpweya ntchito kumene kutayira mpweya anayivutikira koma ziwanda zimangotembenuka ndikuyamba kutayira mpweya ntchito. Na ini koloko mukuyitayira mpweya ntchito chifukwa chake chani. Amayi 11 koloko bambo mungapite paganyo 2 days ajomba akumwa mowa kuyitayira mpweya ntchito. Ziwanda zimagwira kwapitisa kwina kwache. Alinawo mzimu wa kundwalitsa. Inu ngakhale mowa kumene kamwedwe akaka kamwanaka alinawo mzimu wa kumwetsa. Ena ndi ziwanda zimakamwetsa. Kumwa kuja kuti it's extraordinary. Sikwa wambayi kumwa kwa mosati kwa masewera kuti komande addicted. Ziwanda zinayika pa program yokumwa mowa. Simena nzawa kumwera ayi amamwe anthu kumama siya
koma ini kuti musiye kukanika mwini kulephera kwadiyesa mapapaya abwisi kwamwesa mazira kuti asanze atayo satheka chikumwa mwini chimwanacho mnyumbamo mpaka kholo tsopano ndikufika pongovomereza kuti mani D zimwani, mani A zimwani, mani O zimwani, chifukwa alinawo mzimu. Tikunena ndi zinthu ngati zimenezo kuti mwina sinu kapena mwana wanu, mwina sinu kapena mkulu wanu, kapena m'bale wanu, kapena mwamuna wanu, kapena mkazi wanu mumamuona ndi mzimu wina wake wachilendo, monga Yesu adaonera kuti mzimuwo ndi wachilendo. Munomo muli anthu odwala koma amangodwala chabe achira amenewa, koma wowawo ali ndi mzimu umene umadwalitsa. Ndi anasiya zonse Yesu ndikupanga za amene ali ndi mzimu owadwalitsa. Pologalamu iyi ndi amene muli ndi mzimu kuyikani pa chimene muli lerocho. Ine ndalekezera pamenepo, ndalitsegulira bwaloli, mundilole kuti 2 minutes imene ya 1 hour ndipemphere mtumiki wanu. Likule ndi kulemekezeka ndi dzina lanu Ambuye. Lero ndi pa 9 pamene tikuchita launch mayina a anthu amene ali ku ndende zosiyanasiyana. Iwo akudziwa okha, ine ndangofotokozera mwakuchepekedwa kwanga. Ndithandiza Ambuye kuti mayina amene ndilandirewa akubwera kwa inu sakubwera kwa ine, ndipo Mulungu mwathandiza anthu awa ndi kuwatulutsa ndende. Ndidzana anayamba kulira lija, inde akudya koma akupasidwa ngati anthu andende, zovala zakuchita kugawiridwa ngati anthu andende. Amenewa akusoweka kumasulidwa kuti abwere ku dziko lino adzatithandize pa mpingo, tipembeze nawo bwino, community tikhale nawo bwino. Ndi ana Abrahamu nawonso akusowa chithandizo chanu. Ambuye Mulungu achitireni chifundo kuti tsiku limene Mulungu muwakomere mtima, mukomere mtima aliyense amene ati alembetse nawo dzinali kumene uthenga uti ukamve. Sitikulengeza kuti tipemphera liti tsikulo, koma pakadali pano pa Ambuye audio ithamange msanga ifikire onse, ndipo pasapezeke ukumva mochedwa kuti adzapezeke kuti ali kunja kwa pologalamu iyi. Ndi lero pa 9 tikuchita launch mpaka pamene tione kuti mayina akwanira ndi pamene tizalengeze tsiku limenelo. Koma ina Ambuye ndikhala ndili paguwa masiku onsewa kupempherera mayina awa ndi kuchita nawo mwapaderadera. Ambuye Mulungu mukhale nane, mundithandize. Ndiwo amene angakhalenso ndi ine mmapemphero, muime nawo ndi kuchita nawo. Ndikupereka pologalamu ya audio iyi ku dziko lonse, ndipo Ambuye oyimvera adalitsike, oyimvera amve ndi khutu la uzimu, nalingalire mwa umunthu ndi mwa umulungu. Pamene tikupita chitsogolo, thandizana aliyense ndi kumvera aliyense. Ine kapolo wanu mwa inu Yesu Khristu, mfumu ya mafumu, ndapemphera. Amen. Khalani pomwe pamene tikupatsani gawo lina la uthenga mwavawo wa mtumiki wathu Twaibu. Mu gawo lachiwiri, mpingo wa Mulungu ndikulandireni mundondomeko folo kapena m'magulu anayi amene tidafotokoza mu gulu la audio yoyambirirayi. Tinanena kuti Lucifala analigawa dzikoli m'magawo koma wokwana anayi malinga ndi ndondomeko za ulendo olamulira dziko lapansi. Gulu lachiwirili muchereze khutu kwambiri, chifukwa mmenemo muli chipasupasu, muli chiwonongeko. Gulu limeneli Lucifala amayenda pakati pa dziko lapansi kupeza kagulu kakuti azikatundunza, zikazunza. Tonse tikudziwa kuti mavuto anabwera ku dziko lapansi kuchokera tsiku loyamba limene Adamu ndi Hava adachimwa, panatuluka matemberero. Tonse tikudziwa, koma kuonjezera pa matemberero amene tili nawowa, mwapaderadera Lucifala anazisankhira gulu lina limene limatchedwa kuti Sirezi. Yemwe uja mampeza pa chakumwa china amalemba kuti Sirezi. Sindidziwa kusiyana kwake, koma ili ndi gulu la ziwanda zotchedwa Sirezi. Musamalire kwambiri. Gulu limeneli limayenda ndi mitanga pafupi chiwanda chilichonse chimanyamula masauso okwana 92 pansana pake chikamayenda, koma ndina mtindi wamkulu kwambiri. Sireziyu ndi kalonga
otumidwa ndi Lucifera kupita ku dziko lapansi. Zimakhala chonchi. Mukuliona dzikoli tikuvutika anthu, koma pali ena amene akuvutika mdzikoli osati kuti akuyenera kuvutika motero. Mwachisanzo, sanapange sukulu, amavutika chifukwa akusowa ntchito kamba kakusaphunzira. Koma sirezi amaposera pa mavuto amene munthu amakhala nawo chifukwa chakusaphunzira. Amachita chonchi sirezi. Amapita kukagwira ukapolo nkuaponya mu chithumba cha masauso mmene timazitcha kuti nyengo zopweteka, nyengo zowawa. Inde alipo anthu pakati pa dziko limeneli amene andivomereze mu audio imeneyi kuti iwowo ndiwogwidwa ndi ziwanda za sirezi. Akakugwira akalonga amenewa ngati gawo lachiwiri, amakuyika mu chipembedzo chawo, mu gulu lawo, mu chisonjerezo chawo, mu zochitika zawo, mu chofuna chawo, kotero kuti munthu amatha kulowa mmenemu. Ukakumana ndi ziwanda zochokera ku kalonga wotchedwa sirezi, nkuapatsa vuto, mwina vuto losowa ntchito, chibalaliko. Chifukwa moyo wa munthu ku dziko lapansi Mulungu anawuyika ndi kumpasa malisosezo oyenerera kuti munthu akakhale nawo. Azidya, azichapa, azisamba, azimwa madzi abwino. Chifukwa zimenezi Mulungu anaziyika. Munaona kuli akasupe. Mulungu anayika zofunda, anayika zinyama, nkutipasa zikopa, tivale nsapato. Anayika munthu zinthu zoyenerera pa dziko lapansi. Nawo Lucifera mu gawo lachiwiriri amapita kukachosa anthu ku zinthu zabwino zimene Mulungu anayika ku dziko lapansi. Munditchere khutu kapena inu mungapezeke mmodzi mwa munthu amene munachotsedwa ku zabwino za tate wanu nkukakuponyani kuti muzikasogolezedwa ndi sirezi. Akakusogolereni nsirezi, zikakusogolereni nziwanda za sirezi. Ziwanda za sirezi zimatsogolera wanthu koma zitayamba kaye kwa amanga. Anthu omangidwa ndi mavuto ndi amayika pamodzi nkumayenda ngati chigulu kuti chagwidwa ukapolo ndi mavuto amenewowo. Kwina kulovaku siulova chabewu, koma kapena mwina yemwe ali bambo ndi mayi mwagwidwa ndi mtundu wa ziwanda za sirezi. Zikakugwira ziwanda zimenezi ndi chimozimozi kuti malinga ndi kufotokozera kwa baibulo lomwe lija la chipembedzo cha Satana la Anthony Levera limene yeye adalemba ndi kulipasa dzina lakuti Satanic Bible. Mu chapter chake cha nambala 82 ngati sindikulakwa ndi verse 20 amazichemerera ziwanda zimenezi. Amanena kuti tipite, analemba choncho akuti tipite tikayendere iwo amene adawayika kukhala alonda azabwino ku dziko lapansi. Mukatitengere iwo adzakhale alonda amavuto azopinga izi mdziko lapansi. Muimvesere statement iyo yolembedwa ndi Anthony Levera mu Satanic Bible pansi pa ziwanda zotchedwa sirezi. Zitu ndiye nkhani zakuti tizikambirana mpingo osati kunenana kapena kunyozana, koma mumve izi. Akuti tatumidwa kuti tikatenge iwo amene adayikidwa alonda pa zinthu zabwino. Ndimafuna mukhale ndi chithunzithunzi kuti Mulungu anayika zabwino ku dziko lapansi ndi anayika alonda kuti ayang'anire zinthu zabwinozo. Choncho zinthu zabwino zili zonse zimene mumaziona ku dziko lapansi Mulungu anayika alonda ake. Ena adatitenga kukhala alonda achakudya mdziko limeneli, kwakuti pa khomo pawo sipasowa chakudya. Kulima ngakhale 10 acres chakudya mbwembwembwe, ngakhale atalima half acre chakudya chawo chakwana banja lawo lonse. Anayika kukhala alonda achakudya. Ena adayikidwa kukhala alonda amakobiri, alonda azinthu zabwino. Mulungu ali ndi anthu amene
kuti akayendere ndi kusamalira chuma chimene chili mdziko lapansichi, zabwino zimene mukuzisakasaka zija. Inuyo Mulungu anakuyikani muli entitled kukhala pa zinthu zabwino. Asamakunyengeni munthu. Sitinayikidwe ku dziko lapansi kuti tizazunzike, ayi. Ndipo musamaganize kuti kuzunzika ndi chizindikiro chakukhulupirira Mulungu, ayi. Satana ndiyerekezi anayika gulu lapaderadera losogozedwa ndi ziwanda zotchedwa sirezi, zimene zimapita kukachotsa anthu mu zinthu zabwino nkukayika alonda amasauso, chifukwa chiwanda chilichonse chimanyamula thumba la ziwanda pafupi 80 chakuti za mavuto oti akugawireni. Ndiye ndakaswiri amenewa amene amadziwa kuti ntchito iyi munthuyu wapatsidwa ndi Mulungu kuti akalondere ganyuyi akapeze phindu ku ganyu imene wayipezayi. Sirezi amapita kukamuba munthu ameneyi, kunchosa pa zabwinozi nkumuyika pambali, ukapeza kuti pa zifukwa zosakwanira bwino ntchito ija mwachotsedwa. Simunangochotsedwa chifukwa chakuti mwina munali incompetent pa ntchitopo, simunachite bwino pa ntchitopo, ayi, koma mwachotsedwa pamenepa ndi cholinga choti mukakhale mulonda wa mavuto. Sakumva munthu chichewa. Mmene zinkayendera bwino pa banja panga, mmene zinkayendera bwino pa banja panu, kodi lero zinayima bwanji? Sirezi anakuchotsani chifukwa ndi gulu lachiwiri la Lucifala, limatenga anthu kwayika pa mavuto, limatenga ziwanda zimene zimabawa anthu pa zabwino nkwayika pa mavuto. Ndimafuna tikhale ndi chiyang'aniro chimenecho ana a Mulungu mmawa uno. Ine m'bale wanu Twaibu Ahmadu Hamid Ali ndikuti ndimafuna tonse tikhale pa chiyang'aniro chabwino. Pa statement ndikunenayi kuti kodi munalandira liti transfer yochoka kuzabwino kuza kusamusirani kuzoyipa, kapena munabwera liti kuzoyipako nanga mwakhalisa nthawi yayitali bwanji ndi zinthu zoyipa zotere? Mundimvese, munasamuka liti ku zinthu zabwino ndipo lero muli mu zinthu zoyipa? Ndikagulu ka mtundu wa ziwanda za sirezi kamene kamasamusa anthu m'maulemerero awo, muchuma chawo, mundalitso wawo, nkwayika ku chisauso, nkwayika ku mavuto, nkwayika ku moyo oyenda koma mophinjika, amakhala sirezi. Gulu lalikulu ku dziko lapansi lili pachibalaliko pa mapiri a Efereimu ngati nkhosa zopanda m'busa, kusala kudya koma tikukwera mapiri ndi kusakasaka kuti mwina kapena Mulungu nkutichitira chifundo, koma zosatheka chifukwa sakudziwa kuti kumavutoko sadapiteko okha, adachita kupangidwa transfer mwapaderadera ndi ziwanda zotchedwa sirezi. Ndimafuna chichewa chimenechi chidzimveka bwino chakuti ichi sanapiteko mwa iwo okha kumavutoko, koma anachita kusamusidwa ndi sirezi. Mukasamusidwa pa zinthu zabwino ndi sirezi nkuyikidwa pa mavuto amene tili nawo lero wa chimakhala kuti chinthucho chakukhalirani inuyo nokha, ndipo muli mmenemo monokha, ndipo mudzikhala mmenemo. Atumiki a Mulungu tikamapempherera mavuto amene timapemphererawa, kapena kunenera mavuto amene timanenerera m'mazikhwatamu ndi m'makwalalamu, tizizindikira kuti gulu la mavutoli lilipo magulu awiri. Lucifala pa magawo ake anayi, gawo lachiwiri anatuma ziwanda zotchedwa sirezi kuti zikabe anthu mu mtendere, mu mdalitso umene Mulungu adawupereka, nkukaponya ku chisauso chimene amakakhalako ngati kundende kumenekoko. Inuyo mudzimva kuti kumene muli kundende, kundende yosabereka, kukuchotsani kukubereka, nkukubesani kukakugulitsani kundende yosabereka mwapaderadera. Alipo amene anabadwa wosabereka,
zotheka, koma pali ena anabadwa wobereka, koma Lucifala kudzera muziwanda za Sirezi anawaba nkukaponya ku ndende yosabereka, ndipo ayesera kumeneko ngakhale zachikuda kumene zochokera kwa Lucifala yemweyo sizidathandiza chifukwa ali ndende. Ayesera mapemphero sizikutheka chifukwa ndi kundende. Muzimva pano mavuto ngati omwewo anzanu akukumana nawo, osati kuti ali ndende koma angokumana nawo chifukwa chakuti tikuyenda mdziko lapansi lodzaza ndi mavuto. Musiyanise bwino pamene alipo anthu amene ali pa mavuto koma akukhala ndi mavutowo chifukwa tikuyenda mdziko lodzaza ndi mavuto, amene mukabwera kwa atumiki kapena panokha kudzipempherera nokha vutolo limatha nthawi yomweyo. Koma nthawi zina nkudabwa kuti vuto ngati lomwelomwelo inuyo mwakhalitsa kwambiri mukupempherera sizikutheka, mwakhalitsa kwambiri mukusala kudya sizikutheka. Chachitika ncha pali mtundu wa anthu ochuluka kwambiri umene unabedwa ndi Lucifer pansi pa ziwanda zotchedwa Sirezi nkukayika ku ndende. Ndiye ndikufuna kulankhula ndi mavuto a gulu lachinayi pakali pa magulu anayi a Lucifala amene anagawa ku dziko limeneli. Ili ndi gulu lachiwiri kuchokera pa gulu loyamba ndalifotokoza lija. Ili ndi gulu lachiwiri limene limabedwa, linasamusidwa, linalandira transfer. Now kuyipa kwambiri kwa zinthu zimenezi nkwakuti magulu amenewa amakhalanso mamembala a mipingo ku dziko lonse lapansi, akusonkhana pena pake papemphero, akusonkhana pa chalichi pena pake. Ndipo chomvetsa chisoni nchakuti ali kumeneko azitumiki inu mumapempherera anthu amenewa mavuto osatheka, mpaka na ena anatithawa ku chalichi, anatithawa m'mautumikimu kupita kwa zitumiki ena kumene anamva mbiri yakuti mavuto awo kumeneko akutheka. Komatu ayi, muzizindikira kuti muli ndi gulu limene lili kundende linachitidwa transfer pa ulonda. Ndinawerenga vesi lochokera ku Satanic Bible lolembedwa ndi Anthony Levera, ndimanena za chapter number 80 cha buku limene la Satanic Bible. Amanena kuti mukachotse iwo amene ali alonda a zinthu zabwino. Nkhani imeneyi ndiye kuti Lucifala akuyidziwa bwino kuti inuyo muli pavuto limenelo chifukwa cha iyeyo, ndipo wakuyikirani alonda kuti mukhale alonda amavuto, osati kuti mukhale alonda amtendere chifukwa wakusamusani. Amayenda Lucifala nkumasamusa anthu, as I'm talking, gulu lachikazi, lachimuna, lachinyamata ndi lachizibambo likuyenda pa mdipiti mama wauno kuchoka kuzabwino asamusa usiku ulendo kumavuto. Kutereko masanano anthu ayamba kukangana, wachosa pa banja transfer kukayika pa umbeta, asamusa azimayi, asamusaso azibambo. Sirezi ni nkhani zosausa kwambiri. Kutereko usiku kunali nsamuko waukulu kwambiri umene wachitika, kwachosa anthu pa bizinesi kukayika pa mavuto popanda zifukwa zomveka bwino. Koma Lucifala wangokupezani, nkukubani, nkukusamusani. Kudabwa kuti bizinesi yabwinobwino ija makasitomala kungoti chu olo mmodzi ozafunsa katunduyo basi akagulitsa kungokupatsani yoti mukhale ndi ufa madzulo. Niniyo nkomanena kuti zikomo ambuye wandidalitsa, nagulitsako yoti nkangodya. Ayi kaya ndi bizinesi imeneyo, simuli pamenepo kuti mupeze chakudya ayi, koma muli pamenepo kuti muzipeza phindu. Iyeyi wakuyikani kundende ndi akungokupatsani chakudya, sicholinga cha Mulungu. Koma Lucifala wakuyikani mundende, mujatichitira kuselo za maula, kundende za chichiri, kundende za kachere, kundende za machaya. Inde ngati kumikuyu kulipobe, inuyo ndinu mboni. Uzomba, Central Prison, inu ndinu mboni. Amachitabwa amakhala ndi timetable yoperekera chakudya. Koma amene tili kunjafe
timadya chisawawa. Kotero kuti amene ali pa zabwino za Mulungu anayika kuti adye chisawawa, koma amene ali adachotsa pa ulonda wa zinthu zabwino kwayika ulonda wa zinthu za Lucifera amadya koma monyinyirika mwa timetable ija yakuti akupasani madzulo azakupasansoni mawa. Muli pa business koma munachitidwa transfer pa zinthu zabwino, nkulankhula kwake kwa Lucifera mu Satanic Bible kuti awawanda alonda a zinthu zabwino mwachotse akakhala alonda a zinthu zoyipa. Iniyo kudabwa kuti business yabwinobwino ija mukungogulitsa choti mudye basi. Pamenepo tunde kuti business yo ikupita ikuthera m'mimba. Lero chakudya mawa 15,000 kugula buledi sugar yatha mawa osagulitsa koyoti nkukaoda mpaka chiholosero chikulukulu kugwa chibusiness chikulukulu kugwa chifukwa series anasamusa ena ainu pa ulonda wa zinthu zabwino nkukakuyikani kuti mukakhala alonda a zinthu zoyipa, a zinthu za mavuto. Chifukwa chake mmawa uno ndimati ndipereke chiwunikiro cha kudziwunika nokha. Mwakhalitsa bwanji pa vuto limenelo? Ndikutheka kuti muli kundende, chifukwa chizindikiro choyamba chakuti munasamusidwa ku zinthu zabwino nkukakhala alonda a zinthu zoyipa nkukhalitsa kwa pa mavutopo. Mutayesera njira zonse mmawa uno mukhale ndi ine atumiki a Mulungu kuti tiyang'anirane tionerane zinthu zimenezi, tiyang'anirane tionerane zinthu zimenezi zakuti mwakhalitsa bwanji pa mavuto. Mavuto amene mwakhalitsawa kunjaku Lucifera mmene amatsika tsiku lija nagwa ngati mphenzi ku dziko lapansi nakuwa aufumu wakumwamba kuti tsoka mtunda ndi nyanja chifukwa oyipayo watsikira komweko. Atangoponda anayika zigawo zinayi. Ndi chigawo chachiwiri chimene ndikuchifotokozera ndikuti amatuma gulu limene limakachotsa pa zinthu zabwino. Series adatsika m'munda mwa Edeni mmene anakampeza Adamu ndi Hava ali alonda a zinthu zabwino. Sakumva munthu. Buku la Genesis limatipatsa alonda a zinthu zabwino oyambirira. Mamuna ndi mkazi anawalenga iwo naphatikana kukhala thupi limodzi nawayika alonda a zinthu zabwino m'munda mwa Edeni. Mwamwayi adatulutsira mitsinje yokwana 4 imene idayenda m'munda umenewu. Munali mitsinje yotulutsa golide, mitsinje yotulutsa madzi abwino, mitsinje yotulutsa zinthu zoyenerera za pamoyo wabwino wa munthu. Ndipo makona onse a Edeni anatchedwa paradizo wa dziko lapansi kumene Mulungu adamuyika munthu ngati mulonda wa zinthu zabwino. Ndi mmene uno Mulungu anakulengerani kuchoka mchikuta cha mayi wanu, ndinu mulonda wa zinthu zabwino. Chimenechi chinamkhalira ngati udani wapaderadera Lucifer. Ndi pamene amayitana ena mwa angelo akugwa ndikumpeza Series ndikumpasa timu yoti agwire nayo ntchito. Muziyenda mdziko lapansi mukampeza munthu ali pa banja labwino nsamusireni ku banja la masautso. Mukampeza munthu ali pa ntchito yabwino nsamusireni ku banja ku ntchito ya masautso. Mukampeza munthu ali pa ulimi nsamusireni ku ulimi wa mavuto. Muzisinthanisa anthu amuzachotsa ku zabwino nkwayika ku mavuto. Tsono tikunena pano tili ndi gulu lambirimbiri limene lili kuzoyipa koma silili kumeneko ngati temporary, lili kumeneko ngati permanent. Ndikunena ndinu amene muli ndi mavuto amene tsopano asanduka permanent, asanduka mavuto okhalitsa anu. Mawa uno muchere khutu. Kudwala nzanu amadwala malungo, timadwala malungo. Kudwala wiki imodzi nkuchira. Sana tigwire ukapolo kutisamusira ku matenda ayi. Timadwala. Mpingo munthu amadwala. Akuti mwaitana akula mpingo amuyike manja odwalayo. Ndipo timayika manja odwala jankuchira. Mupandanso kuvutikira kukwera ndege. Mupandanso kuvutikira kupita kwa profeti ena aje mutagwirisa ntchito ma transport anthumba mwanu. Ayi. Bible likungoti itanani akula mpingo adera lanulo mwayike. Koma mukafika kuti mavuto aja tsopano mwayamba kuyang'ana mayina a anthu ku dziko lapansi
mwina nkadapita kwa uchi, mwina nkadakwera ndege kupita kwa china Benihini, ndipite ku anthu otchuka amene ndidawamva kuti amapempherera nkuchira wanthu. Zikangofika pamenepo mudziwe kuti inuyo munachotsedwa ku ulonda wa zinthu zabwino, tsopano ndinu mulonda wa zinthu zoyipa. Ndipo inuyo wakupangani established ndi kukhala ma permanent owner amavuto. You are the permanent owner wa malungo, permanent owner wakutsegula mimba, permanent owner wa ulova. Ndeti kunena ndi inu amene tsopano mavuto aja mwasanduka aini yake. Pamudzipo ngati anthu anganene zokomoka ndi banja la ana anu ainuyo. Dere mwana kungobadwa akamakwana zaka 5 khunyula yamba, kungobadwa mwana akamakwana zaka 5 khunyula yamba. Ndikupezeka kuti mwana aliyense pa ana 5 muli nawo adusa mu process ya khunyu. You are the permanent owner. Amapanga zimene zindi serious pansi pa utumiki othandizidwa ndi mwini wake Lucifer. Ziwanda zimenezi zimayika permanent mavuto pa anthu. Inuyo tsopano mwasanduka permanent owner wa ulova. Sinanga chaka chino cha nambala 8 ndikuyang'ana ganyu 10 years kumene inu ntchito kuthalero graduate ngati inuyo, koma kuti muyang'ane ntchito akulembeni kwina mpaka na 5 years zosatheka. Mwakumbukira anyamata ndi kuatchula lero wachina series, ndikutheka kuti mudalandira transfer tsiku limene ntchito imatha nkukakuponyani ku ndende ya china series. Iniyo nkukakhala ma permanent owner amavuto amene muli nawo. Zikukhala bwa inu nokhanokha chimwene. Lero lo uyuyo ndi mkazi wa nambala 5. Mudakwatira koyamba lidatha, mudakwatiranso kachiwiri lidatha. Kodi akazi onsewa ndi oyipa? Ayi, inuyo ndinu permanent owner wa vuto losakhala pa banja. Akusowa akazi onsewa nanga mkazi wabwino sakupezeka pakati pa onsewa? Ayi, ndinu permanent owner wa mizimu iyi. Tsono gulu limene lilachiwiri limayikidwa ku ndende. Chimene nimafuna kuti ndichedwe pochifotokozera chakuyikidwa ku ndende kwa mavuto. Ndikulankhula ndi andende amene ali nkukulukutika mdziko ilo. Anatero polankhula Yeremiya kuti ndikuwaona andende ali kukulukutika mdziko la eni yake. Kuli andende mpingo, pa mpingo panupo pali kagulu ka azimayi kali ku ndende. Kakusausika ngakhale kamavala nawo dolika, koma kali ku ndende. Abusa mukaganizire pa audio ndikunenayi kuti mukapatulire tsiku limene mukapemphe kutha kwa milandu yawo, abwerere adzakhale ma permanent owner oyang'anira ulemerero umene Mulungu anawuyika. Alonda a zinthu zabwino achoke ku ulonda wa zinthu zoyipa. Kumpingo kwanuko muli ndi mzimayi, ndayi zonse mumamuona thanzi kulibe, koma kuti anene chimene akudwala palibe, kapena amakuwuzani koma ndi wamadwaletu. Wiki ino adwala achira, wiki inayi agona, wiki inayi adzuka. Kodi nkupemphera kwanji munapemphera kuti mpaka mavuto awa asamathe? Ndikutheka kuti inuyo mwangu atenga ngati matenda chabe, koma ineyo ndikukuwunikirani mmawa uno m'bale wanu mokuthandizani nzeru kuti anthu amene muwaona kuti akukhalitsa kwambiri ku mavuto anagwidwa ukapolo ali mu ndende, ndipo iwowa tsopano ndiyerekezi wasandusa ma permanent owner akuchoka kwa mimba, ma permanent owner aulova, ma permanent owner akusowa kwa ndalama. Inu nkusowa kwanji kwa ndalama uku kumene mumasowa? Nkusowa kwanji kwa ndalama kumene tikusowaku? Anzathu tikumamva akagwira yapo apindula, akaoda icho apindula, koma iwe ndalama nthumba kusowa zija zosanena amainda bambo. Ena anakusamusani kukhala ma permanent owner alonda a zinthu zabwino.
sopano ndinu permanent owner wa zinthu zoyipa zanu mavuto anu akakhalatu amayi ujeni kwafunsa matenda angaja ndikudwala matenda angaja ni mapermanent owner nthenda imeneyoyo ndikudwala matenda angaja nayika alonda azidikirira nthenda ya malungo deire iwo amakhala pa malungo achira lero wiki ya mawa mwezi uno mwezi winawo mpaka kenako mutu wa mwana wanu kuchita paralyzed ndi malungo lero mwana uja mutu wake umaoneka kuti ndi osagwira chifukwa Lucifer analitenga banja lonselo ndikukalikhazika permanent owner wa malungo nkumangosintha mitundu ya malungo meningitis cerebral fever zabodza ndi mapermanent owner anthenda zimenezozo zamayina awo fever achina meningitis kaya mukudziwa bwino kuchokera kudzenjera ku midima la namba la 17 kumene kumatuluka china meningitis ndiye inu mwazunzikana wa china meningitis kupita kuchipatala diripi za madzi zosatheka mpaka napita tayika nkhani izi ndizosausa kwambiri tiye tiyang'anire kuti ndende ya namba la 2 kapena chovuta cha namba la 2 pakati pa zimene zinthu folo zimene Lucifer adazipereka atagwa kuchokera kumwamba ndi kudzachosa anthu kuti achotse pa zinthu zabwino pa ulonda wa zinthu zabwino nkwayika pa ulonda wa zinthu zoyipa mmenemu ndimati ndisakuchedwetseni koma inuyo panokha mudziwe kuti chigawo cha namba la 2 cha Lucifer ndikwachotsa anthu pa zinthu zabwino ndikukakhala pa mapermanent owner a chinthu china chake tsono mundimvese chichewachi pano ndikunena kuti tili ndi mavuto munthu amatha kukhala pa ulova koma chaka chimodzi ntchito wayipeza miyezi iwiri ayipeza kwina chabwino ologanyu yokha ayipeza amenewo ndiye kuti anali mu gulu lakuti tili mu dziko losausa limene mavuto amakhalamo koma sima permanent owner koma amene lerolo angandipasa chithunzi kapena kundiyimbira foni kapena kutumiza SMS kunena kuti zoona atumiki ine chaka chino ndi cha namba la 5 namba 3 ndikuzunzika ndi vuto lomwelo mudziwe kuti inuyo munagwidwa ukapolo ndi ziwanda zotchedwa silezi ndipo zidakuponyani ku vuto limene lolo tamverani Lucifer ankanena kuti amadziwa mtendere umene Mulungu anapereka kwa anthu awo okhala tu mdziko lino lapansi kuli phase 1 ya mtendere chifukwa mtendere umene timaupezawu akuti tili mu 1%. Mtendere wa Mulungu ndi 100%. Koma anatenga 1% nkuiponya ku dziko lapansi ndimene timalimbira naye 99 tikayipeza tikazamaliza ulendo wa nthawi ya pansi pano anasunga yekha kumwamba. So 1% iyi imene anatiponyera ku dziko lapansi ndimene mumaona anthu akuyenda mzabwino, akupeza makobiri, akupeza mabanja abwino, akukhala moyo wa thanzi, banja losangalala, zinthu zawo zikuyenda bwino, amapembeza bwino, kampingo kawo ndikasimati, ndi mtendere ochokera mu 1%. Now Lucifer anabwera kuzachosa 1% pakati pa anthu. Ndiye tili ndi anthu amene alibe ngakhale 1% ya mtendere wa Mulungu umene anayika ku dziko lapansi. Amasausika, ndipo dziko lapansi tili ndi anthu amene akusausika. Inuyo kudabwa kuti nthenda iyi ndiye iti, chatupa pati ichi, chachitika nchani kuti munthu atere kupita ku operation kumva kuti achosa chadzadza beseni chotupa cha mimba, mabeseni mpaka awiri. Chinali pati chimatani anachotseredwa ngakhale kamtendere kamene kanalipo kaja. Tsono ndimati ndinene kuti Lucifer akudziwa kuti 1% ya mtendere umene Mulungu anapereka ku dziko lapansi ndi umene mumaumva zisime za mafuta, mumamva ndege za pamwamba, kumene kukuchokera nzeru zosiyana-siyana, telecommunication, kaya munena za technology, science, ndi mtendere otoka mu 1%. Koma tsopano tili ndi anthu ku dziko lapansi amene 1% Lucifer anatuma ziwanda zotchedwa series ndi kukayichotsa.
ndiye kuti nyumbayo ndi yachisoni. Kumeneko kumamveka kulira kwa maliro pamudzi umenewo. Daily mumva kuti amwalira anali ku Joni, amwalira anali ku Mozambiki, amwalira amakagwira ntchito zolima kuminda, amwalira anali ku kampani, amwalira anali abwana. Akuchosa ngakhale 1% imene inalipo ija. Kuchokera muziwanda zimene zizasirezi zochosa mtendere kapena zochosa ulonda wa zabwino amene Mulungu anaupereka ku dziko lapansi. Ndi mmene ziwandazi zinafika pa advanced level yolankhula naso ndi anthu olamulira dziko lapansi, nkwauza kuti akachose mtendere ku dziko lapansi. Ndi mtendere uja uli pa kampeni yochotsedwa. Ngakhale tikayang'ana nthawi zimene tikuyendamo lero, mupeza kuti dziko palokha ndi mamembala ochoka ku series amene akuchotsa mtendere ku dziko lapansi, kukubwereserani zithandizo koma zachotsa mtendere wanu. Abweresa mipunga, abweresa zovala, abweresa maphala, abweresa maufa operapera, nkukulandiritsani koma akubwera kuzachotsa mtendere. Inu mudzadabwa chaka chinachi. Ndinu mapermanent ona mavuto akuti daily mudzakhala anthu ofuna kupempha kapena kudikirira kuti wina wakakulandireni. Kampeni imeneyi inayambika zaka zambiri zapita kumbuyozo. Kulipangira kampeni dziko la Malawi Satana kuti lichoke pa ulonda wa zinthu zabwino akayike kulonda wa zinthu zoyipa, kuti akakhala kumeneko adzidikirira zinthu zopemphesa, adzidikirira zinthu zochita kugawiridwa. Ndi department yapa yokha imene Lucifer anayitsegula ku dziko lapansi, ndiye yochotsa mtendere pakati pawo. Kodi mmene ndikupita kumapeto mukuwaona ndani pa mpingo panu amene akuoneka kuti adachotsedwa mtendere umene ndi series? Alibe ufulu mu mtima mwawo. Mumadziwa kodi kuti mtendere wopawokha ndi imodzi mwa nthenda imene Lucifer amapereka? Muli pa ntchito, chilichonse chili bwino, koma ndinosowa mtendere. Kukwatira mkazi kumulongoloza, kulankhula, mtendere anabera. Tiyeni muyambe kucheza nawo, mumadziwa kuti awawa anachotsedwa kukuyang'anira zinthu zabwino, tsopano Satana waponya chisauso. Ndi amakhala olankhula zinthu ngati zogwirika, koma Mulungu anachotsera. Satana anawalanda mtendere umene Mulungu adawapatsa. Ziwanda zotchedwa series zimachotsa mtendere. Ngakhale wa m'maganizo ali ndi ndalama, ali ndi kanthu, koma tiyeni muyambe kucheza nawo. Iniyo mawu amene adzitulutsa ukulankhulani, mudziwa kuti munthu uyu anamulanda mtendere. Muli ndi anthu osauka pakati panu, muli ndi anthu opeza pakati panu, akuti mukamacheza nawo you feel comfortable kuti munthu uyuyu ndi bwana uyu, amakulankhulani zogwira mtima, kuthandizana nanu pa mavuto. Akati atenga chithandizo akupaseni, iniyo ndikumamva kuti munthu uyu ndi mfulu. Kufika pa nyumba pake, iniyo ndikudziwa kuti munthu uyu ndi wa mtendere. Mulungu anamusiyira mtendere. Ndiye pali anthu amene anawalanda mtendere. Umamveka kukamwa, olo mukakhala nawo pa komiti, analanda mtendere. Mukamacheza nawo, analanda mtendere. Mukamapangana wakalikonse, analanda mtendere. Iniyo mumadziwa kuti ngakhale mkazi wangayi ndimakhala naye, koma mkazi wangayi Lucifer anamuchosa ku mtendere wa Mulungu, anampitisa ku mtendere waje wa iye. Ndi permanent owner wakusowa mtendere. Amalankhula zoduka, amalankhula zochosa mtendere mmoyo mwanu. Mama wa mukamapita ku ganyu, mukhoza kudziwa kuti uyu ndi membala wa series. Chichewa mawu amene atalankhule, chizula chimene chiti chituluke pakamwa pamene, iwenso ndikudziwa kuti uyu ndi wena. Palibe chochitira mwina mmene akulankhulira, kudziwa kuti wawawa anachotsa mtendere, ndipo simungawupeze mtendere ukutuluka kukamwa kwawo, no matter ali ndi chilichonse. Mwakhalapo ino ndi mabwana omadziwa kuti bwana uyuyu anachotsa mtendere, koma kuli mabwana kuti mukamagwirira ntchito, inunso ndikumadziwa kuti munthu uyuyu Mulungu anampasa mtendere, ndipo Lucifer sadauchotse.
kapena ndinu mmodzi mwa anthu amene mtendere wanu unabedwa series anakupangani transfer ku ufulu kukupitisani kukusowa mtendere. Ndiwothamanga mtima nthawi zonse, ndiwothamanga magazi nthawi zonse, ndiwosowa mtendere nthawi zonse, mulibe ufulu. Akakuchosa mtendere amayamba kukupasani zinthu zimene kulibe Lucifala kumakupangani kuti zilipo. Akangozungulira uku kapena kupita kuchibwenzi, akangozungulira uku kapena kupangaza kuti basi iweyo ndikungokhala pamene popo. Anakuchotsera mtendere wako, ndi akakuchosera mtendere sunkhulupirira munthu, sunkhululukiranso mzako. Ayi, mudayenda limodzi, mudakhumudwisana, ndi mtendere uja utachoka subwereranso. Umangokhala munthu okayika choncho, nkumayenda choncho. Dakhalapo ndi munthu wina amene adalandidwapo mkazi ndi mnzake, ndi adakakwatiranso mnyamata ameneyo, komatu mkazi adamkwatirayo amakhala pa mavuto kwambiri, chifukwa amapezeka kuti akukangana chifukwa cha nkhani zochitika nyumba ina. Zongomva kuti auji ndauji anapanga zakuti ndikuti iweso nthawi zonse akufotokozera motero. Oyimba nyimbo zina, olankhula zinthu za dziko lapansi ananena kuti amene chinamuluma chakuda. Lero mnyamata Skefa akuti chinthu china chikundisowesa mtendere nkuti chakuda ndi chimene chinandiluma. Ana mtendere ukachoka ndi chakudacho, nthawi zonse amakhala ukukayikira pavuto lija, pachowawa chija. Tsono limeneli ndi gulu limene linachotsedwa mtendere, amachosa mtendere kukupangani transfer ku ufulu, nkukuyikani kukuthamanga magazi. Nthawi zonse mumakhala pa pressure pa zinthu zimene palibe, zinthu zakuti so zilibe nkolowa komwe, koma inu zimakupasani pressure. Kuyankhula kwanu, kuyankha kwanu kusonyeza kuti ndinu opanikizika. Kodi muli mugulu limenero? Mawa uno ndimati mutakhala ndi chithunzithunzi chokwanira cha gulu limeneli. Limabedwa ndi kuyikidwa kumasauso, ndipo amakhala ali kumeneko nthawi zonse. Amakhala ali kumeneko nthawi zonse, kosowa mtendereko. Amakhala ali kumeneko nthawi zonse, kosapeza ufuluko. Tsono ngati masauso anu akhalitsa limodzi, tichiteni follow pa zimene tikufotokozazi, kuti tsiku lina pa maaudio ena amene tizifotokozawo tipasane date imene tipempherere amene ali ku ndende ya masauso atulukeko, amene ndalonda azoyipa, amene Lucifala kudzera muziwanda za series anapanga transfer kukusowa ntchito. Nda kontrakita koma mpaka na lero ankawina ntchito nthawi imeneyo, koma anachita transfer kwachotsa kukuwina ntchito. Lero sawina ntchito iliyonse imene angalembere olo akhonze ndendende ndi zimene akufuna ini ntchito, koma iwo samatenga. Kodi mulipo? Mutichite follow, chifukwa kuli kufupi tsopano Mulungu kuti akaswe ndende za ndende, kuti tibwerere ku ntchito ya ulonda wa zinthu zabwino. Tibwererenso, ineyo nene kuti back to Eden. Tibwererenso ku Eden, chifukwa Lucifala adatichotsa kumeneko. Tibwererenso kuja kwakuti tinkaoda katundu, kufika pansika anthu nkugula, koma nkuwina, kuwerengera madzulo kumapeza kuti pali yapamwamba yosiyana ndi imene munalowetsa. Katundu watha ngwe. Tibwererenso back to Eden. Tidali ife amene oti tinkati tikapita ku ntchito pa kampani anthu kusangalala nafe, mabwana kusangalala nafe, koma tipasa mabonasi. Tidali ife amene ankatilimbirana mabwana kuti koma iwo kazasiya ntchito kumene kucha uzayambe kwangako, bwanji sungachoke kumene kucha ndizakulembe ine. Tinali ife tinkasiririka, tinavaliranji chinofumu chakuda chotere kuti lero lopa mtundatunda zinthu zikatembenuke chonchi. Tidali ife amene tinkagwirizana hane ndi okondedwa athu. Chidachitika nchani kuti zikangotembenuka pa mtundatunda? Lerolo ndikutikhalira gahena banja licha. Msamuko umene udachitika liti?
kuti tichite follow, kuti tibwerere back to Eden, kuti mpingo wa Mulungu uzimva ufulu. Monga ndanena mu audio yachiwiri kuti Mulungu anatika ifeyo kukhala alonda. Makolo athu oyamba Adamu anayika kukhala alonda, koma atagwa Lucifera anabwera ndi njira zake folo. Njira yoyamba taifotokoza, njira yachiwiri ndi imeneyi. Ndipo tikuona pano kuti mtundu wa njira yachiwiri anachitako assign kalonga otchedwa Sirezi. Nayenso ndi 100% Sirezi, amakachosa ma 100% amtendere. Sichikumveka chichewa. Iyeyo ndi Sirezi, komanso ndi 100%, ndi amakachosa ma 100% amtendere. Kukusira ni 0%. Inde musakani, iyeyo ndi Sirezi, ndi 100% Lucifer. Amapita kukachosa mitendere 100% ya anthu, nkwasiya pa 0%. Kodi mulipo amene muli pa 0%? Lero mwangotsala nzimagadi za nthumba, mmayenda nadzobe mpaka lero. Ulendo nazo kumamowa, dzimagadi kumayenda nazo, ulendo nazo mzibwezi, koma ndalama kulibe idachoka. Ena zili makomo, zili mu draw za ku National Bank, Stanbic Bank, inde mabanki osiyana, banki za Katolika, zambirimbiri sementale munali nazo. NBS muli nawo makadi, koma lero mwangotsala makadi. Kodi mulipo? Mutichite follow, tikachula date kuti tidzakhale limodzi pa mapemphero akulu kwambiri ansamuko umene udzachitike tsiku limenelo ndi chikhulupiriro. Mudzachoka kumeneko. Munachoka liti kumtendere womagona? Kale munkagona ino 6 koloko mwagona, 4:30 mwadzuka kupemphera, kukonzekera kuntchito, nkumapita. Lero 6 koloko mwalowa, anatenga kale Sirezi tulo akutisunga. Tembenukira uku, kutembenukira uku, uwawe mpaka na matiresi kumawawa ngati wagona pamphasa. Kuli bwanja amene swana abera mtendere koma amagona pamphasa, ali muzowawa. Lero kulibe, sagona bwinobwino. Munkagona inu, mukapemphera, mwapemphera kugona. Pana alibe munthu wodzusa nzake 10 koloko 11 koloko aisee ndili nkhani, nkuyamba kufunsana milandu. Kudalibe. Yabwera bwanji situation imeneyi? Ndikutheka kuti bambo kapena mayi anakubani pa mtendere wina wake. Now today you are not a permanent owner wa mtendere, ndinu permanent owner wa mavuto. Lerolo ndi milandu. 4 AM mumamvera mwazini wa nyumba yanu, kuliti mwazini tammakomo. 4 koloko ija umva kuti hey zibambo tamene abambo amaya uji ndili nkhani ine sindikugona, mtima ukundiwawa. Ayambe kufotokozera mpaka na 7 koloko kwauna kuti abambo watu lero ajomba kuntchito. Bwa ali nkhani kasizidati afotokoza mpaka kujomba kuntchito. Wauna kuyimba foni, zindibwera kwachitika maliro zabodza, afuna amalize chintulo chimene chili kukhosi kwawo. Anasamusa kumtendere. Mungokhala ndi anthu otere kodi amene anaberedwa mitendere? Gawo limeneli ndi gawo lopsa kwambiri, chifukwa m'masomphenya ndikuona ndende zimene anthu amipingo opemphera ndi osapemphera ali kumeneko. Anthu a Mulungu tiye tigwirane manja amene timadziwa ndi kupemphera. Kodi anzathuwa akhala ndende imeneyi mpaka liti? Tangoganizani kuti munthu uyu akuti imeneyi ndi kansa, mpaka liti? Kodi mukudziwa kuti ndizotheka munthu kuchira kansa? Chifukwa kansa iyi sija mukuidziwa yacheuchenichi, ayi yawawayi ndiyo chokera kuziwanda zochedwa Sirezi. Anapachika nayo, anagwira kundende, ndi adauza kuti iniyo ndinu mulonda wa kansa. Kutere kumwana wawo anafa ndi kansa. Abambo wawo banja limenelo linachitidwa okopai lonse, linapita kundende kale lidapita kundende kale. Kodi simukuziona ndende izi zikuchitika mmakomo? Amayi
adali oyendayenda, anapita ku ndende kalekale ku uhule. Lero vana obadwa m'banja limeneli lachikwati chonenerera pa tchalicha busa adamanga, koma zivana zili ku uhule dzadzimuna mdzadzikazi. Simukuona kuti iyi ndi ndende? Mpaka liti adzabwerako liti John? Adzabwerako liti vana kumene adapita kalekale? Adasamuka kalekale, iwo adapita pa foni, ali kwa Aviator, amakhala kujuga nthawi zonse, ku beti nthawi zonse, ali kumeneko. Adagwidwa undende. Ana wathu mmakomo Lucifer kudzera mwa series adatira ndakalekale kwachosa pa ziti zonse zabwino nkukaponya uchikhute. Iwowo akatachita chinthu chabwino amwamowa, akatachita chinthu chabwino akhala kumenekoko. Tikhaleni mapemphero. Kodi mulibe chisoni mpingo wa Mulungu chifukwa cha ndende otere? Limeneli ndi gawo lachiwiri lodalirika la Lucifera pakati pa magawo anayi amene Lucifera anayika ku dziko lapansi, ndiko kusamusa anthu pa zinthu zabwino. Olemba buku la Satanic Bible mchapter chake cha nambala 8 tolembedwa ndi Antonio Rivera akuti tiye ntachosa alonda a zinthu zabwino, alonda a zinthu zabwino. Ine ndinawerenga buku limeneli, ine ndinakhala muzimenezi, ndikukufotokozerani ngati chenjezo, ngati umboni, kukutanthauzirani Satanic Bible, mfundo zawo za m'Baibulo la Satana, zimene iwowo amazidalira poyendetsera nazo dziko lapansi. Ndiye muli mfundo ndikunenazi kuti chigawo chakuti inuyo muli pa ntchito yabwino Lucifera amadziwa ndipo amafuna atakuchosani. Ngati lerolo zinthu zanu zikuyenda bwino, business yanu ikuchita progress, ikuyenda, muzidziwa kuti Lucifera amafuna atakuchosani. Zikumuwawa chifukwa mu buku lake la Satana analemba kuti tiye ntachotse anthu pa zinthu zabwino. Zinthu zabwino ndi ziti? Zimene Mulungu anatichitira kuchokera m'munda mwa Edeni, ndikuyala maziko amtendere, siliva ndi golide mukumumvayi, mafuta mukuamvawa anayikiratu pansi Mulungu. Mafuta ndi zinthu zachilengedwetu, kamudziwa golide ndi zinthu zachilengedwetu. Sanapange ndi munthu, anapanga ndi Mulungu kumpangira munthu ku dziko lapansi. Madzi abwino ndi zinthu zimene Mulungu anapereka, anayikiratu madzi, mpweya oxygen anayika ndi Mulungu ku dziko lapansi kuti munthu akayende mu moyo ngati umenewo. Tsono mukadzamva zipwirikiti zikuchitikazi, ndi chifukwa chakuti Satana ndiyerekezi akufuna kuchotsa mtendere ku dziko lapansi. Ndi amachita target dziko, amachita target individual. Koma ine lero ndikulankhula ndi ma individuals pauka amene angandivomereze kuti mchimwene wanga ine ndikuoneka kuti ndikale ndinasamuka kumavuto, ndinachokako kale, ndinakwera nawo galimoto ya series 99%, anandichotsa 99% kumtendere, kukandiyika kumavuto amene ndili lerowa. Simukukuwa chemwali, anakukwezani series 99%, munasamuka ku banja labwino, munasamuka ku ntchito yabwino, munasamuka ku ulemu uchanka kupatsani wanthu. Zimatheka tu munthu kungokusamusa ulemu, ankati chemwali lero ndi basi akulankhula zambirimbiri. Series anakusamusani, lero ndinu permanent owner onyozedwa pa khomo. Maudani munali pa mtendere mabanja lanu, koma lero simuliso pa mtendere, anakusamusani series. Taziunikeni nokha pamene ndikupita kumapeto. Munali pati poyamba, nanga lero muli pati? Kodi mukuganiza kuti muli pamene pamwanokha? Ayi, dzanja la Satana linatenga nawo mbali kukuchosani ku kampani yoyamba ija, kudza kuyikani ku kampani imene akungokutukwanani leroyi, kukuchosani pa banja lijali, kudza kuyikani pamene muli leropa. Obadwa bwino ngati inu, okongola ngati inu, koma lero muli apapa pamene muli leropa. Nkumasausika chonchi, chavuta nchani? Munasamuka liti? Anakuchotsani kale kumeneko, nkumakhala pamene muli leropa. Mupaunike muli potani? Ndi utumiki wa Lucifera mu gawo lachiwiri la magawo anayi, ndiko kwachotsa wanthu pa zinthu zabwino.
kukayika alonda azinthu zoyipa, atanyamula matumba kumbuyo kwawo ziwandazi, mavuto osiyanasiyana. Lero akuphomani njala, mawa akuphomani matenda, mawa ayika chikwangwani wabodza, mawa ayika chikwangwani wa miseche, nkucha ayika chikwangwani wakupha, nkucha ayika chikwangwani wakuba. Akungokusinthani maposta alipe. Lero posta muli nayo lero ndiyakuti inu ndachiwerewere, nkucha achotsa pa akuphomani ina amabodza, akuphomani ina okuba. Mulolera kuti akutembenuzeni chonchi mpaka liti? Dzulo anakuphomani ya malungo mpaka kuyezani kukakupeza naoni, nkucha akuphomani ina wa shuga, tsiku lina akuphomani ina. Ndi akungokutembenuzani pomwepo mpaka liti? Siziyenera kukhala choncho mmene tikukhalira m'mabanjamu kuno ku dziko lapansi. Mulungu ndikudziwiseni anayikako mtendere, ndipo Lucifer amene amachoka kumwamba kugwa ku dziko lapansi anauwonanso mtendere. Ndiye udani waukulu wa Lucifer anaugawa mu zigawo zinayi. Ndiye ndikufotokoza gawo lachiwiri limene iye anabwerera ku dziko lapansi ndikuzachosa mtendere pakati pa anthu okhala mdziko lapansi. Zinthu zanu zabwino zinapita kuti kufika lero? Zinthu zanu zabwino zinanka kuti kufika lero? Ndi funso ni ubwereza. Zinthu zanu zabwino zinapita kuti? Magalimoto anu anapita kuti? Njinga zanu zinapita kuti? Ana anu abwino anapita kuti? Mamuna uja wabwino anapita kuti? Khalidwe lija labwino linapita kuti? Mtendere uja wabwino unapita kuti? Muzifunsa kumene kunapita mtendere wanu, kumene kunapita ufulu wanu. Ine ndili pano brother Twaibu ndanzanga tikukonza timu yakuti tiyende tikupezeni, tikuitaneni mutipeze, tipemphere for the transferring yochoka koipa kupita kwa bwino. Zitheka ndambuye tsiku lina mudzanena nkhani ya bwino. Mukukumbukira Yesu atabwera ku dziko lapansi, anabwera kuzapanga transfer anthu, kwachosa kumavuto kwabwezera ku paradizo wa dziko lapansi. Zimene ndikunena pano ndi paradizo wa dziko lapansi. Ndikunena kuti munthu aina kubwerera paradizo wake. Tikupembeza, tizipembeza tili mparadizo. Sizoona zimenezi kuti inuyo muzizunzika mmene tikuzunzikira kufikira lero. Sichifuniro cha Mulungu. Kumbukirani Isaki anali ndi chuma chake. Kumbukirani Abrahamu anali ndi ngamira zake, ng'ombe zake. Kumbukirani Yakobo anali ndi katundu wake. Whoever you name it m'Baibulo mumpeza kuti anali ndi zake. Akakhala Yobu anali nzabwino, wabwera ku mavuto amkwezeraso zabwino. Mpingo wa Mulungu tiyeni tisamaone kuti kukhala ndi zabwino ku dziko lapansi ndi satana kapena kuti ndi sataniki. Ayi, Mulungu anaziyika zimenezi kuti zikhale za anthu pamene tikudikirira tsiku lokafika mu ufumu wa Mulungu. Tsiku lina tidzachoka dziko limeneli, koma mmene tili mdziko ili ife ngati ana a Mulungu tiyeni tione zimenezi. Yoswa akuti tinapita dzikolo takalizonda, taliona la mkaka ndi uchi, nali tsango la mpesa, analinyamula chopika. Kalebe ndi nzache kuyenda nalo Kanani kubwerera mchipululu kukaonesa mpingo wa Mulungu. Kuli mdalitso kumene tikupitaku. Umboni wake ndi uti nali tsango limene adalinyamula chopika. Ngati munaona nyamata magazi adanyamula thumba lakachewere lokhala ndi mchododo, mukulikumbukira inu limene lija. Amanyamula manjaja chotambasula, dzanja lina la manzere limapita kukona ina, dzanja lina la manja limapita kukona ina. Atagwetsa phewali ayika chithumba pamenepa. Yoswa analinyamula tsango la mpesa chopika naenda nalo, nakuwa magazi akupita ku mpingo wa Mulungu kukaonesa mdalitso waukulu kwambiri. Ana Mulungu ndabwera ndi tsango tilinyamule chopika, tiligwetsere ku banja lathu kuti usiwa uthe
mavuto achepe mdziko limeneli, tibwerere kwa Mulungu. Ndipo kupeza zabwino si Satana, ndi chifuniro cha Mulungu. Ndipo Lucifer, gawo lachiwiri la mavuto amene anabweresa ku dziko lapansi, gawo lachiwiri anatumiza ziwanda zotchedwa silezi 100% kuti akachotse 100% mavuto. Ndi kaperesenti koyambirira kamene Mulungu anakapereka iniyo mulibe, koma anzanu ali nako. Kodi amene mulibiretu, amene mukuyenda mchisauso chotere, simungachite nane ubwenzi? Ineyo ngati munthu amene ndili ndi chiziwiso, ineyo ngati munthu, tikhale limodzi ndiye tipemphere kwa Mulungu amene si munthu, amene amayang'ana far beyond, na atipatsa mayankho azosowa zanu, kuti tsiku lina mudzadzuke pamphasapo, tsiku likubwera limene mudzachoka m'mavuto amenewo, tsiku likubwera limene mudzasiyana nazo zokhoma za dziko lapansi. Mulungu nakupasani zabwino, chifukwa muli kumeneko chifukwa cha chifuniro cha Satana, osati chifuniro cha Mulungu. Mpingo wa Mulungu mpaka tsiku la maomboledwe mundichita folo, ndasiya zinthu ziwiri. Dema wandisiya atakonda dziko lino lapansi. Amen. Tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu, tumizirana achibale komanso ndi alongo, komanso sayiwala